Leikhuaza hmunkip in CCN channel a rak kan zohtu mipi hna, atu hi a voi hnihnak talk show kan van tuah cang lai i tuten kan talk show a tlangtar hi Lai media hna hi zeitluk in dah Laimi nih kan i hlawkpi ti a si i tuten ah kan talk show caah hin minung pali kan van sawm hna i atu i talk show kan van sawm hna minung pali he theihternak hmasa bik ka van tuah ta lai. Hika ka pawng ah ṭhumi hi Salai Lairam Thang ti si i amah tampi nih nan theih lai. Atu lio ah DC a um i DC i CBMC nih an chuahmi Bongva magazine ah editor a ṭuan. Cun Kawlram um lio te pawl zongah Lai ca chuahnak pawl cu a rak tel pengmi si. I mah kha amah zong nih har si le van chim te lai. Mah cun hika van ṭhumi hi Zathawng Lian si. Salai Zathawng Lian kan ti. Malaysia i chuahmi Faiceu ah khan editor saupi rak ṭuanmi si. Mah cun CYO zong ah khan tuan deuh ahcun literature committee a rak hruaitu zong si. I mah cun Mizzima News kan timi te pawl zong ah khin Kawlram mi minthang zong ah khin English section ah khin ca thlah tawntu si. Mah cun khika ah khin Tawk Cung Cing kan ti i atu lio CCN channel ah news editor ṭuan liomi si. Cun Malaysia i chuahmi Faiceu zong ah khan editor rak ṭuan balmi si. Cun hika ah a hriang bik i ṭhumi hi Bawi kan ti i Biak Hnin Sang ti si a min pi ah. I anih zong hi Faiceu Malaysia chuahmi ah khan editor bawmtu rak ṭuan. Cun atu lio zong ah hin CYO Literature Committee member si. Atu Chin Youth Journal Voice an chuahmi CYO nih an chuahmi zong khin ca tete a ṭial pengmi si. Cun anih hi tampi nih kan theihnak bik cu blogger pakhat biahal pangpa ti si te. Mah khan tampi nih kan theihmi si. Atu ah atu bantuk in nan caan sung le CCN channel ca nan kan pek ca kan i lawm. Hi biahalnak in kal colh hna lai i biahalnak in minute pakhat nak tam lo deuh tete in pakhat a tam bik minute pakhat le cheu pahnih hrawng te khin a si ko cun leh khawh kan i zuam hna lai. Pakhatnak bik ah media kan ti lengmang i Laimi nih hin Lai holh zong khi media ti hi a har ngai. I media timi hi zeitindah Salai Laram Thang nai fian ning si? Si media timi hi kei ka hmuh ning ahcun minung kan si si ahcun kan hnakhaw le kan mit bantuk si. Kan hnakhaw le kan mit um lo si si ahcun mah kha khua kan hmu kho lo. Khua kan hmuh kho lo si ahcun mi chambau bantuk disable bantuk kan si. Mihrut kan si lai. Mi tlamtling kan si kho lo. Cu bantuk cun media timi hi zei he dah ai lawh ti ahcun super highway bantuk si. Le media an phihnak ram paoh cu zei he dah ai lawh ti ahcun lam um lomi Lailam bantuk i a kalmi kan si. Asinain media a ṭhawngmi ram ahcun super highway cung i a tlimi bantuk kan si. Cun Deng Xiaoping nih a rak chim balmi cu te Tuluk ram market economy a rak tuah a rak thok lio ah khin thlalawng kan on si si ahcun hnawmpel tete cu an lut an luh ding si a rak ti. Cu bantuk cun media hi vei kan zalonnak kan van neih tikah hin a thur a hnawmmi tete cu a lut ve lai. Asinain zakhat ah 80% cu kan i ṭhathnempi hrimhrim tiah ka ruah. Cucaah cun Laimi lawng si loin vawleicung pumpuluk miphun vialte, minung vialte nih media hi cu kan i ṭhathnempi ti kha kei ka hmuh ning si. Okay, ka lawm. E ka hin Salai Za Thawng Lian. Media hi zeitluk in dah a biapit timi nangmah nih na fian ning na hmuh khawh tawk. Si. Miphun ca zongah, ram ca zongah, Khrihfabu chungkhar ca tiang zong in. Si, media hi a biapi tuk ti cu theih si le zeitluk biapit ti cu atu ram ṭhangcho mi zong law media hi media in kan ti lai cu te zeipaoh thawng an zam zeipaoh carel si atu siang ṭha ṭha hna khi a kaimi hna kan zoh hna tikah an tarin carel mi te pawl hna khi mah an rel fekfek hau ti bantuk hna khi assignment an pek hna mah khin fimthiamnak cawnnak hmanh nih media biapit kan theih tuk. Mah lawng si loin media hi zeitluk dah biapit ti si ahcun atu U Htun nih chim bantuk khan kan mit si kan hna si. Tikah inn khat hnu inn khat kal i caan va pek kha har taktak ho paoh an pe kho lo. Media hna tu online hna kan zam tikah cucun khi printed kan ti lai cu kan print tikah mah a chuakmi hna an inn kal hau lo khin a cawk duh nan cawk cun lampi hna hawikom an rel tikah tampi a karh kho. Cucaah uknak ṭhalo nih hin media hi an ṭih bikmi a si. A ruang cu zeidah a si ti cun media hi a powerful tuk, a tha ṭhawng tuk mah caan si. Cucun a zeitluk a biapit ti ahcun a biapi tuk nain zeitluk tiang cu ka chim kho lo nain vawlei a hmunh chung le minung an um chung cu media cu a biapi peng ko lai ti hi ka ruahnak si ka lawm. Siseh, ka hin tawk cingcin. Media kan van ti tikah khin media i a rian bik khi te zeidah editor zong na rak ṭuan bal caah zeidah a media i a rian bik si pakhat hrawng in? Media i a rian bik te ka zumhmi cu mipi sinah thawngpang dik theihter khi a si lai tiah ka zumh. Cun cozah an sining zong a hmaan ning tein mipi sinah theihter khawh cun mipi sining zong kha cozah nih theih khawh ding in thawngpang lak khawh, ṭial khawh mah khi a si lai tiah ka zumh. Se ka han sang boy. Media nih khin na theih ko lai US zong ah Fox News ti bantuk zong khin na zoh pah tawn la khi khi ṭanh hlei cu an ngei bias timi khi cu an ngei lai lo natein an lungchung an rianṭuan ning khin zoh khin ṭanh hlei timi khi media khin um pah ṭheu ko anih khi cu kan ṭanh deuh ko ti bantuk khi um pah i khi khi media rian ah a si awk a si ma silo ah a um awk ve cu a si ko tiah na ruah. Media rian kan ti tikah khan rian kha tampi an um tin keimah ka ruah ning si lamah khi khi bias kan a nei lomi cu kan um lo minung kan sinak ah bias kan nei dih. Cucaah cun khi zawn ah kan dirkamh mi kan ti lai cu khi ah khin a minung si loin a policy a si ahcun a ruang cu media rian tampi lakah hin public educate ai tel. Mipi fimchimh ai tel. Mah kha fimchimhnak ding ahcun khi bantuk khi stance a zatawk cu a lak a hau. Nain a lak tik kan ti ah khan false information a dik lomi information a pektu cun a palh bak. Nain information a dik te a back up a cun a opinion kha tampi kan hmuh ko cu teh. Tahchunhnak ah The New York Times Board of Editor nih an van ṭialmi opinion nak hi tampi public education a pemi si, ruahnak a pemi tu khi si, thil dik si lo. Cucaah cun khikhi a section tu kan thlen ding a si tiah ka ruah. I news he kan cawh lo pupu ahcun ai a um phung si ko. Um si ve ko tin na ruah te. Cucu zeitin ah na ruah thang? Media nih hin ṭanh hlei in nei maw nei lo timi hi cu mah kha media kha zei bantuk hrambunh in dah an dirh timi nih khan tampi lai rel men la dah ka ti. Mah kha party nih an dirhmi si maw? Party nih a bianabe a Republican Party hna nih an dirhmi si ahcun anmah propaganda kha cu ai tel hrimhrim lo ti ka fiang cu mu. Asinain independent bak i an dirhmi si si ah khan cun mah kha cu keimah ka zumh ning ahcun kha bantuk nih khan khi zei kan ti lai thil dikmi mu source a hmaanmi kha an chim deuh la dah ka ti. Sinain atu bantuk ka chim bantuk in bu nih maw cu si lo party nih maw cu si lo ah phu pakhat nih maw an dirhmi media si ah khan cun kha kha cu ṭanh hlei an nei la ti khan keimah ka ruah ning cu si. Si. Okay. I kan miphun chungah hin media hi te kan ṭih ngai. Tahchunhnak ah ka hin lampi ah khin public ah khin zapi umnak ah khin mi khi i vua hna seh, Laimi hi mu i vua sual hna seh, cun pakhat khi thi sual seh, kha thawngpang kha a dik ning te khan thei ko usih law kha zapi sinah van ṭial usih. Kha te khan chungkhar nih khan hi bantuk hna cu Laimi nih cun kan tuah rih ding si lo ti bantuk khi kan ruahnak he tlawmpal te ai dang rih Laimi khi ti ah khin chungkhar le nih khan inn lam fenh ti zong khi Kawlram lam ah cu a tampi. Khi pawl khi kan miphun chungah hin a um lengmang tikah hin hi pawl hi zeitindah a um lo nak ding ah rian kan ṭuan khawh lai? A um awk te a si ti ma nangmah? Sim ha biahalnak ṭha ngai si. Kan Laimi hi kan zoh tikah a zei lei paoh kan no kan no tikah a fawi kan sensitive ngai. Thil hmaan zong kha kan cohlang kho tawn lo. Le mah bantuk cu ṭial ning si ko. Tahchunhnak ah mah kan ṭialnak thawng in zeidah si tiah cun tu kan hawile pawl an chim bantuk khan media rian ngaingai cu thil dik thil hmaan kha kan piah hna hau le kan ṭial hau ko. Le amah an tuk a tongtu innchungkhar zong nih khan phundang ruat loin zei kan ti lai aw zei kan ti thil sining pei si ko cu timi maw reality ma khan let khan ngai hau. Le Rangoon hna kan rak ṭuan lio hin magazine kan rak chuah lio hin taza taza kan in cuai hna lai ti hna kan rak kan ti bal ko. Le media pawl mah kan ṭih ding si lo. Le tha kan pek ngai hau ka timi cu mah bantuk lawng si lo, investigative journalism timi maw a fawinak hlathlai. Atu tahchunhnak ah kan society ah maw hrawkhrol mi zong kan um lai, a ding mi zong le mah kha khi ṭha tein hlathlai i a hmaan ning te ṭial. Hrawkhrol cu hrawkhrol ti maw an rian ṭuannak zong ṭial khawh kha a biapi taktak. Le mah ka zon teten ka duhmi cu tahchunhnak ah a phunphun an rak ṭial cio. Malaysia zong ah tahchunhnak ah khin ai zuarmi hna ai zuar tin ṭial ko. Mah tu kha cu zei kan ti lai, issue pakhat si ko nain khi tatte hna an neih ahcun ṭial ding si ko. Tatte tu cum hau. Tatte kan neih ko si, a hmaanmi si, media kan ṭuan ko cun biaceihnak zung zong kan sunghnak ding kan hmu lem lo. Mah kong kha cu media kan si ko ahcun maw cucaah a hmaan ko ti ka ruah, kan ṭial ding si ko ti kha keimah nih ka By the way, ka pe kho maw? Okay, pe kho. Keimah ka hmuh ning ahcun te media pakhat nih news kan chuah cang lan ti si ahcun kha an news an chuahmi kha ṭuanvo lak ngamnak an neih hau. An chuahmi cungah khan taza an cuai hna zongah a ṭialtu editor tuahtu nih khan ṭuanvo an lak ngam ve hau. An luak an lak ngam ve lawngah khan an chuah ding si. Cun new kan chuah tik zongah khat lei kam lawng chuah si loin khat ti lei kam zong kha hal chih ve hau. I khat ti lei kam lawng kan hal si ah khan cun a fair deuh rua lo ka ti. Okay, makha khan ka van in chap ta hna lai i Laimi kan rianṭuan ning cu theih cio dih si. Aho hmanh tu lio te lakkhah pek bak in phaisa phalh bak in rian ṭuanmi kan um tikah khat bantuk tiang tiangpi kha va ṭuan awk a har ngai rih. Cucaah atu lio ah hin mah khi bantuk kong lawng si lo mithi te pawl hmanthlak an mui langh tein Facebook te pawl tar teng zong kha khi bantuk tiang zong kan buai rih tikah khan khakha a biapi in te kan buai awk si maw timi te kha van ka let ta nangmah kan buai awk si maw chungkhar lei nih? Si mah kha cu anmah pumpak i an lungthin si maw nan kei ka ruahnak ahcun vawleicung news pawl kan zoh tik zongah a tahchunhnak ah tanglei ti bantuk hna maw an hmai kha cu an langhter ko hna pawinak an chia lem lo nan ngakchia kum tling lo te hna belte si belte khan cun an hmai nak fianter lo khan an tuah hna hi maw privacy ruangah tikah kum tling cang ko cun langhter ning si ko an tlaih hna zong hrokhrol pawl an tlaih hna zongah palik zong an thlak ko nai maw ke kan hmuh ko hna caah mah kha cu kei cu a poinak ka chia lem lo. Chim ning na ngei ve ma? Kha khan ka ngei. Okay. An na biahalnak he khan a van tlaih deuh lo ruang ah si maw keimah nih ka van tlaih khawh lo ruang ah si ka thei lo. A ruang cu tunai tahchunhnak na van lakmi te kha Facebook ah ka hmuh bal. Facebook group pakhat ah khan mi ai awkmi ti ko sih fiang te chim ahcun ai awkmi bak kha a hmaan an van thlak le news an van ṭial. Keimah zong nih khan comment fak lak tein ka thlak. Fak lak tein ka thlak ve. A ruang cu kha bantuk zei kan ti la a chim duhmi kha kha news nih a ṭial duhmi kha kha hmanthlak nih khan a va confirm mi cu a lo ngai nain a va confirm mi cu a lo ngai nain khakha zei kan ti la minung pumpak privacy fak tuk na va ṭhi. Khakha cu innchungkhar nih an complain bak ding si ka ti. Innchungkhar si lomi keimah hmanh nih ka complain bak. A ruang cu ai dawh cah lomi hmanthlak kha cu news nih khan news source fehternak cu a lo ngai nain khanak khan midang pumpak privacy kha a va suk deuh sual tu cu a hmaan lo tiah ka ruah. Privacy a suk a ti. Nang cu kum 18 cung an si po cu a poi lo na van ti ve. Si si si. Adika cu tahchunnak ah tanglei thilri ti bantuk maw nu si san hnuk hei ti bantuk langhter phung si lo ti ka pom. An hmai ti pawl kha cu a poinak a poi awk si lo ti ka ruah. Tahchunnak atu a chimmi zong cu hei ti a tahchunnak ah atu Samram Husing te pawl hna kha maw an thahnak hna kha cartoon zong an sui ko hna cu maw a lawknak kha maw tahchunnak ah mah khi tampi um le a chim zong ruah ding ngai si ve ko nain adika cu tatte hna ṭha tein naih ko ah khan cun atu an thih ning te hmanh a fak tuk mi te bantuk tahchunnak an mui hna chia tuk mi te bantuk maw khi zoh dawh lo tuk mi te bantuk kha cu a si khawh cu ṭhel khawh cu ṭha khi hmuhnak cu a ṭha ve lo chan chan atu tarin zong khi kan rel te pawl zong ah khin ṭha tein warning kan pek tawn khi maw tahchunnak mah mah a zohmi hi cu hmanthlak a zohmi cu zei kan ti lai mah an tuk ṭihnungmi si ca ti kha cu an pek peng ko vawlei cung media tampi kan hmuhmi si ko ca kei cu mah kum 18 tling cangmi si cun khi langhter awk mithmai kha cu a poinak ka chia lo. Siseh nang te chim awk na ngei ma? Um lo. Okay, siseh i Laimi nih media atu lio hi kan hman ning hi a tlangpi van chuah cu ai fiang pah ko i na hmuh na hmuh khawh tawk te zeitluk in dah kan hman thiam cang siloah kan hmang thiam bak rih lo tina na ruah Laimi nih atu lio media kan hman ning? So atu kan chim bantuk khan te Laimi hi media lei ah kan no ngai tuk. I atu ramdang i a ṭhawngmi te hna CNN ti bantuk Fox te hna an si zong ah hin te annih cu khi consult ding ah khin te vei ah lawyer te hna zong an i neih dih cun zei paoh an i neih tikah mah thil hi public sinah hin tuah ding sama si lo ti bantuk kha vei ah consult ding an nei peng. Le kannih media cu kan chim bantuk khan mipi sin i thawng va thanh ding hmanh ding hmanh kha volunteer in kan tuah tikah atu lawlaw se hin cun vei ah kan ṭhangcho asinain kan ṭhancho ning hi a za nai sai rih lo. Hi hnak fak deuh chinchin kan i zuam ti kha ka hmuh ning si. Sangbawi nang teh zeitindah atu lio Laimi media kan ṭuan ning hi te tu blogger pakhat hmanh khi a tluk lomi media tampi kan um khi te khin zeitindah na hmuh ve ning si? Ka Lai media an rian ṭuan ning. Laimi nih media kan ti kan hmuh ning khi Laimi hi ti ve cio ko si la mu zei ti tek na vai lo tar tawn le Laimi timi biafang ko hmanh ka siaram lo ngai. Media kan hmuh ning khi hi bantuk camera hi zeimi video phun asiloah website tling te sermi phun siloah zarh tin i a chuakmi cazual phun khi bantuk lawng khin kan hmuh caah si rua ka ti. Khi khi si lem lo. Media kan timi cu minung pahnih a rang lomi nih an an tinco khawhmi hi ti ti communication style pawl cu media deuh an si ko. Cucaah cun khakha kan ṭhancho khawhternak ding kan ti ahcun a bu i kan tuahmi paoh tu hi cu keimah ka duh ning ahcun a si khawh zongah a si khawh paoh ahcun voluntary in kan tuah kan ti ko nain minung hi a feh deuh hau tiah ka ruah. Minung Laimi media tam u group hi cu umnak i ṭhialkam ruangah cun phundang minung kan fek lo tuk kan feh lo tuk tikah kan quality kha tu zarh ah a kai. Hmaizarh ah a tla. A hmaithla ah a kai ṭhan, a hmaithla lila ah a tla. Khakha a zohtu mipi kha mipi zong kha mah kha nichiar te kan zohmi zarhchiar te kan hmuhmi thil nih khan tampi a kan reflect. Cucaah cun mipi ṭhanchonak man khi a bawmh tluk te hna in khi lam khat lei cun lungtlin lonak khi fak ngai mipi nih a van um ve tikah cun kha zong khi thiannak zong a chuakpi kho i cucaah cun kan ṭhancho khawhnak ding mipi zong an hlawk biknak ding ahcun a bu ṭuanmi paoh hi cu mi hi fek deuh vak sih law i zuam hna sih law hi ṭha bik lai ti ka ruah. Laimi media hi tam deuh cu pakhat nih a thlah i khakha copy paste tuah i tideuh khan print zong si zongah news chim si zongah thlah zong si. Cu lawng si loin thawngpang zong khi kan lehmi zong khi kan lehnak khi ai khat ngai hna. BBC hei ti CNN ti bantuk hi kan leh dih hna tikah khan ai khat dih. Hihi zeiti tal in a thlennak lam um lo maw? Copy lawng te hi ma Laimi kan kal ko lai. A lam na theihmi um maw? Lam theihmi cu tihin chim ka duh. Zeitin te cun tulio Laimi he ka hawipa pakhat nih CCN ṭuanmi pakhat nih a chim balmi cu tulio Laimi he media tama kan tam tuk te. E media tama ti zong khin mah te ṭial lo khin mi vai ciak he mi ṭial mi copy paste group te share bantuk khe kan tam tuk te. E mah nih khin Laimi media quality khe hrawh rua te ka ti. E ma ti khe ma ti mi ṭial mi paoh an duh an an copy na paste tikah khin khatte kam in cun ti kan ti lai a tuahtu ca khin lung a nuam lo. Cun amah tein thawngpang ṭialmi zong khi dok tampi nak um group hna na share thawngpang hna an ṭial mah te tikah khin media zulhphung hna zeitin dah ṭial ning si an duh holh lei in ṭial zong kha an duh ning cafang fonh te pawl zong kha an duh ning paoh an ṭial e mah ti nih khin kan Laimi media khi tam ngai a filter te ka zumh. Si copy lawng te kan kal mi hi te copy lo in kan kal khawhnak ding a lam te khi copy na van ka chim ka fian lo zong si kho men. Media pakhat khat chungah lutin rian kan ṭuan khawh dih ahcun ṭha ngai le te ka zumh. Okay, kan u Za Thawng Lian te atu na theih ko lai eh. Laimi cu copy deuh tein kan kal peng ko rih tu tiang ah cun kan Laimi chungah hin thawngpang cu ai ser ngai. Natin kha thawngpang kha va kal in va la ko tu kha kan um bak rih lo hi zeitindah kan thlen khawh hnga timi zeitindah thawng kan lak khawh deuh lai timi hi tangka cu ma si hnga zeidah si hnga? A si pakhatnak ah khi ai biatakmi kan ti lai cu ti pumpek bak ṭuan khomi mi journalist pawl kan hau, reporter pawl kan hau ti ka ruah. Pahnihnak ah atu media ṭhawnnak ding ahcun mirum hna tampi kan hau khi phaisa maw khi trin lak ti cu phone chawnh men ngah tawn lo caan caan ah va kal hau. Tikah pawcawmnak ca rianṭuan pah si tikah full time tin in rianṭuan khawh cun tampi a kal lai. Le ka zon chap ka duhmi cu translated new kan ti ko lai cu fawinak cun maw mah hi cu kanmah Laimi lawng si midang zong an tuah dih ko khi copy an lak ve cio ko nain resource tu kha tha tein langhter peng tikah a ṭhami cu lak ding si ko ti ka ruah le a si khawh cun na chimmi zong kha a si khawh cun mah kha nor peng hau tahchunhnak idea te hna maw a ṭial kho deuhmi cun controversial te hna a chuahpi khomi cu mah kha tha kan pek hna hau ralṭha tein caṭialmi pawl kha maw mah te khan atu copy lawng si lo mah idea tampi chuak la tahchunhnak zalian ceu ka ti tawnmi kan upa atu ceupi khi mah SC biaruahnak blog zong khi zoh law mileng tampi nei cu maw idea te ṭial peng ve ko consistency kal ko a hmaan le hmaan lo cum ri ko seh nan mah bantuk khi kei cu tha kan pek hrim hau tik rua mah bantuk tha kan peknak thawng tampi mah bantuk khan na chim bantuk khan maw copy lem lo khan idea tu tampi chuak lai kan miphun ca zong tampi a ṭha ka ti. Laimi hi atu media rian a ṭuanmi hi kan i mipi nih an i hlawkpi lo ma si zei ruangah si thei hlah. Naite CBC USA civui ah CCN nih ṭha tein lutnak nawl kan hal hna. A kan kham. Kan lut kho lo. Atu zong CYO zong ah khan kan lut kho maw kan ti. Nan lut kho an ti natein rikhiahmi kha puai chung ahcun nan lut kho lo ti si. Puai chung lut ahcun zeitin ah thawngpang cu kan theih ti la. Mileng hal chom kha si ve ṭhiamṭhiam kha cu a buai tukmi si cang caah puai chung nan lut kho lo a dih hnu cun nan hal kho i rikhiahmi a tam ngai. Kha si khan rianṭuan a har pah i rianṭuan ning duh zong khan rianṭuan khawh si lo cu pinah an thawngpang te kan thanh hna la timi zong kha duh ding khan khati bantuk ri van tam tuk te khan duh ning khan rian kan ṭuan huam ve ti lo. Kha bantuk si te khan media kham kan hmanmi hi atu hi pahnih sa biapi in nai te ka theihmi ah le hihi kan hman awk a si ma hi an khang kan khammi cungah zeitin na hmuh ning? Si mah kong ah hin tlawmpal chim ka duhmi cu te bu nih hin dun le dan an nei te phung an nei i anmah an phung he ai kalh lomi si si ah khan cun an kan kham ding ah ka ruat lo. I an phung an phung kha media an phung he ai kalhmi kha media nih violation kan tuah hna si si ahcun mah kha cu kanmah media palh si hnga. Asinain atu Laimi cu zei kan ti lai minung tlawmte kan si media zong chim tlak kan nei lo le hi bantuk caan ah hin cun kei cu free tein luhnak nawl pe hna seh CCN lawng zong si loin a dang Falam lei Tidim lei kan u kan nau zong khi media lei paoh kha cu kei cu hi bantuk ahcun free tein luhnak nawl pe hna seh zeidah kan tuah timi kha kanmah Hakha lei lawngmi si loin Falam kan unau, Tidim kan unau, Thlanglei Laitlang kan unau lawng hmanh si loin Laimi kan sining kha Kawlram in vawleicung pumpuluk tiang hin kan thei kho hna seh law ti kha ka duh ning si. Kei cu a kham kham lei khan si lo khan vai ah open lei tu kha te khi free deuh tu in an open awk si an open awk si ti kha kei ka pom ning si. Zeicahtiah thil dik kan tuahmi cu thuh nawh ding pakhat hmanh um lo. Cucaah cun an on ding si. Ṭha tein media pawl luhnak nawl an kan pek ding si ti kha kei ka hmuh ning si. Si. Anmah ruahnak cu a hmaan men ko lai ka ruahnak ahcun keimah khi CYO ṭuanvo biakhiaktu hei si ning law atu CBC biakhiaktu si ning law cu kan khamnak hna ning a lam lo. Kan khamnak thawng hna in zeihmanh ṭhatnak ka hmu lo. Nain kan onhnak hna thawng in thil ṭha pi tampi chuak cun CCN bantuk hna cu break tampi nei cu maw a zohtu maw. Cucaah atu kan u Thun Thun nih chim bantuk khan zei kan ti lai mipi caah pei information khi an hnawh hna nan si ko cu. Cucaah thil dik thil hmaan kan tuah ko ahcun mah bantuk zapi zarang luhchuahnak hna cun media hi cu a si kho tawk in pakhat lawng hi a ṭha lo zeitik hmanh ah ti ka ruah. A tam deuhdeuh le nan ruah ning zong nan talh cio nan chim cio lai mah kha mipi ca zong ah nuamhnak zong chuahpi cun mipi ca khuaruahnak kau deuh chuahpi ti ka ruah. Cucaah kan Mirang holh in chim cu inclusiveness timi mu media lei zong ah tha kan pek thiam hau. Mah hi cu hmailei zong ah atu kan ulte pawl siseh kan unau siseh kan ram pawl khuaruat kho tam kim ko i atu tan kan i palh zong ah hmailei cu mah tuk cu kan i palh awk si ti lo ti ka ruah. Sangbawi tu lio COO zong ah literature committee an ai tel ve na theih le theih lo cu ka thei lo nain COO nih a kan kham lo a kan kham kan ti lo na te khan rikhiah piakmi a tam tuk rikhiah piakmi tam tuk ti cun kham he khan ai dannak he tlawmpal lawng si cang. CBC US lem ko cu CBC USA kha cu an president pa kan hal le kan nih kan thei lo ti se na te khan committee nih khammi kan rak si rua hi committee sin ṭha ding ca kan kuat hna te te khan nan lut kho lo ti se zeitin dah atu lio hi tluk kan Kawlrampi hmanh ah Hluttaw hmanh ah media bantuk an luhter hna cangmi va si ko cu i biaknak chinchap cun CYO hna cu thu awk um lomi ah hi bantuk rikhiah piakmi le khammi hi zeitin dah na hmuh ning si? CYO dirhmun khan chim hlah nangmah pumpak dirhmun khan. Na van chim hlang ai CYO kha kai kho lo ko mo cun an in kham hna ti zong kha fiang tein ka thei lo hrimhrim. Nai te tak nizan timi lawng khan CNN ka CCN ka hmuh hna lo ya ka van ti khan khalawng khan tlawmpal te ka van theih ti zong cu ka theihmi kha tling nai si a tling hlei nai sai la lo. Keimah pumpak ruahnak ahcun khakha si lo. Bu i an tuahmi kha cu ka va comment kho ve ruahnak tampi va chim awk ka ngei ve lo le mu. Nan keimah ka hmuh ning tu ahcun bu nih pakhat nih cun khi tahchunhnak atu CYO cu hei la ko si law atu convention ca khin video zeihtu kha contractor pakhat te an pek ahcun a dang kha kham ding timi khi a lo ngai nain khakha Laimi kan dirhmun cu ai keih bak lo atu kan sining lebang ahcun. Cucaah cun cunak sa cun tuah dingmi ka timi cu a si khawh chung kut on peng ding. Tahchunhnak ah CCN team kha nan duh ning paoh in rak cawl ve ko u ti an on khawh lo hmanh ah CCN team in minung pahnih tel cu minung pathum tel timi bantuk khi a si khawh chung kutka cu kan on ding si tiah ka ruahmi si. An van chim cio bantuk khan kei lebang cu voice a dang paoh kha ka duh ve mi si. A thu san mi paoh hi ka kawl news le bang ah cun mu kha ca khan kha cu kei cu a si khawh chung kutka kan on ding si timi ka dirpi ve ko. Si ka lu thang na van chim i ka van kir ṭhan ta lai i Khrihfabu nih an suaimi an phunglam he khan ai kalh ahcun media kan ai kalh bu media kan lu ahcun violate kan va tuah sin te khakha atu ah Khrihfabu te pawl nih mucu bantuk media hna cu kham ding tiang in rian khi awk sama cun zei bantuk rian zong ah mu. Si mah kha kha cu te vawlei cung pumpi huap deuh khan kei chim caah khan te si Khrihfabu nih kha bantuk atu kan chim bantuk khan minung tlawmte kan si caah te Khrihfabu pakhat nih atu bantuk khan contract pakhat khat a pek i mah contract a pek mi an agreement ah khan zeitindah agreement an tuah timi kha kan theih ve lo tikah a chung ah zeitindah an rak tuah timi kha ka chim kho lo. Asinain keimah khi CBC USA hi sining lo te thil kan tuahmi vialte thil ṭha kan tuahmi vialte Cun civui chung i kan activity vialte kha Laimi lawng hmanh si loin vawlei cung pumpuluk an theih khawhnak dingah Laimi media hmanh si loin US media tiang hmanh in kan sawm ding hna ka ruah. Kham cu chim lo mu. Cucaah khan Mirang media hmanh kha sawm khawh si ahcun CNN, CNN hmanh sawm kho si, CBS te hna hmanh khi sawm kho si le te Laimi kan sining kha vawlei pumpi nih an kan theih khawh lai. CBA, CBC USA kan sining zong kha vawlei cung cung pumpuluk nih an kan theih khawh chinchin la timi kha kei cu ka pom ning si. Laimi media he atu lio nan chim i Sangbawi zong nih chim kan tlamtling rih lo te nangmah zong nih kan ṭhancho lio pi sinatin kan fum tuk rih sau bik kan i duh rih ti khakha kan zumh ning cio si lai ka ruah. Laimi media hi rak ṭhawng u sih law kan nunphung, kan nunnak, kan pumpak zong chungkhar, kan Khrihfabu, kan khua kan ram ah hin thlennak nganpi a um ko lai ti na ruahmi um ma? Ah, si. Media a ṭhawnnak ram paoh ahcun mizei paoh an i ralring. E, mah kha media a ummi pakhat ṭhatnak pakhat si. Cun kanmah Laimi zong atu zong kan Laimi community zong si ah biaknak si zong ah a lei tampi ah khin thil hmaan lo ning kalmi tampi um. E, nain media lei a fek tein dirmi nih a um rih lo caah mah hna khi media nih media hna rak ṭhawng seh law mah hna zong khi tlawmpal cu Laimi zong nih kan i kan i ralring deuh lai ti ka zumh. Sangbawi nangmah zong atu i ka van ka van halmi te kha van ka let ve le te. Media hi rak ṭhawng deuh sila hi nak hin kan nun kan miphun chungah hin thlennak nganpi um ko lai ti na hmuhmi pakhat tal um ma? A um tuk rih ma la tam tuk mi lakah pakhat ka chim la. Cun hi a hram si tiah ka ruah lo maw ka ruah ning ahcun media kha kan rak der tuk tikah kan kan ruahnak hi hiti ti Laimi ka theih ka theih tawk ka hawikom thawk zong tam deuh ka ruah hin kan ruahnak hi hi ri ko chungah kan chiah peng. A bi tuk. Khakha keimah i ka hmuh ning ahcun ka cawn ning ahcun khakha inform information lawng nih kha kha ri kha ko khawh tiah ka ruah. Information a dikmi tampi a luh lawnglawng ah mah kha ri kha a kau in rileng khi khua ruat kho ti khi ka pom ning si. Cucaah cun tu kan khuaruah ning Khrihfabu tam tuk te hna kan kuaimi hei ti bantuk cun tahchunhnak ah nupa ngandamnak nupa nupa pehtlaihnak in ngandamnak kong van chim ah zirkong te hna kan relmi hi bantuk te hna hi a ngaingai ti lo ahcun media rak ṭhawng seh law saupi kan cheh seh law hi ri khi nak kaupi khin khua kan ruat kho la a ngaingai ti ko lo cun thil ṭha kan timi kan hmuhmi vialte hi hawinak kau khua ruat kho min an sermi lawng te si. Cucaah cun kan khuaruah ning hi fakpi in thlen lai i zeizong vialte kan thlen ko hnga ti kha kei ka hmuh ning si. Laimi media ai timi kan tampi an tampi hi hna i an chambau bik cun nangmah zong media rian rak ṭuanmi print media rian rak ṭuanmi na si tikah khan na ṭuan lio nan chambau biknak tahchunh zong kan te tu lio ah kan chambau biknak media rian ṭuannak ah pakhat tein. Kan chanbau biknak cu sponsor kan ti lai cu te kan mah media khi media pakhat kan run kan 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 kalpi khawhnak ding ah a haumi phaisa le zung thilri hei ti bantuk maw mah bantuk hi kan chanbau bik rua ka ti. A dang hi cu kan chanbau ko lai nain a bik cun si rua lo ka ti. Siseh. Atu lio ah a lar ngaimi naite ah thawng an thanhmi USA biaceih zung sang bik nih thawng a thanhmi US ram state 50 ah same sex marriage timi ngeihkhat ṭhitumnak nawl kha nan ot hna lai ti si. Khakha nan pom maw pom lo ti lawng kan hal hna la bia lam pha te le na pom si le pom pom lo si le pom lo lawng bak le nangmah nih va kan thawk piak la na pom maw pom lo ṭhit ngeihkhat ṭhitumnak he. Kei cu ka zumh ning in ka chim lai te. Khrihfa ka si. Pathian a biami ka si. Pathian a zummi ka si ruangah kei cu ka pom kho lo. Kei ka ruah ning cu ai dang lai. Ya di cun kei cu Pathian nih hin ho paoh a kan tuah dih tiin ka pom. Cucaah zei kan ti lai, a chauh zong a chauh lo zong a dangdang si zong Pathian nih tuah dih hna. Le atu biaceihtu minung pakua si panga nih majority nih teimi kha zoh tikah vawlei cungah a fim takmi an si. Khuaruat takmi an si American ram hi maw. Tikah zei kan ti lai, atu hi kan theih dingmi cu majority nih khan an thoh khan cang ti kan pom hau. Tikah keimah zong ṭha tein ka leh lai atu uthun ka zumhnak bantuk maw. Nain kei cu ka hawile zong hi a chauh an rak um bal. A chauh ti cu khi ai theimi kan rak si nain ka zoh hna tikah zeihmanh society chungah rawhnak an chuahpi ṭung lo. Kan hei kham hna zongah a thli te an tuah ṭhiam ko lai cu maw. Khi reality si ko caah khan zei kan ti lai. mah an khiahmi hi atu zong an khiah zong an khiah lo zong hmailei ah khin cun a kal ṭhiam ding si ko caah khin khi a poi ah ka chia lo. Cula na pom a pom lo. A poi ah ka chia lo ti tu kan leh lai. Okay, nang te. Kei cu ka buaipi lo te dang te. Ka pom lo. A ruang cu ka hmuhmi a tlawm cang si kho men nain Laitlang in Malay US tiang ka phanh tiang khi a nu rok tampi zong cu ka hmuh pah ve hna. Nain a caan an phanh ah khan cun nu an sinak pa sinak te khi cu a vai nupi an ṭhi van ngei ko te ka zumh. Ca cun tu tiang hin cun cohlang kho ve rih lo. Khakha atu a hotmi issue si ca kha mu. Tlawmpal te ka ruah ning ka van chim ve la. Khi kan zoh tikah khan tin kan zoh ding si rua ka ti perspective khi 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 a biapi tiah ka ruah. US cozah nih kei cu same sex marriage a onmi cu ka pom. A ruang cu US cozah perspective khin kan zoh lengmang hau thil hi. A ruang cu US cozah nih ṭuanvo a lakmi a ṭhan vialte, a ralkap vialte, a mipi vialte kha kha zoh in tuah hau. Cucaah hihi Supreme Court nih a fehter atu fehter lawng lo si aw. University vialte nih an pom dih ko. Nangmah nih nangmah nih. Oh, kha kha ka van chim pom. Okay. La US perspective US cozah perspective in ka zoh tikah kan nih cun atu a ding si ko ka ti ko. A ṭha tiah ka ruah. Nangmah ca teh na pom ma? Ah, kanmah ca zuzuar ka pom kan ti tikah khan zu kan zuar la tinak si lo. Se se. Oh, kan zuzuar kha ṭha kan tinak zong si lo. Cucaah cun kei cu ka pom ko. US cozah dirhmun cun. Sala nangmah dirhmun te khan ka van theih duhmi si ve. Laimi caah Laimi caah. Oh, Laimi caah. Laimi caah Laitlang cozah zong nih khan Lai mipi nih khalei zei kan ti dah. Majority paoh kha na pompi hna. Majority paoh ka pompi nak si lo. Kha kha zei ruang ah dah US majority nih hi an duh timi kha kan zoh lengmang hau. Kha kong kal ahcun tam tuk a rak kal la. Siseh aw tu khan nangmah kong kha ka van hal ro khan na van ka let duh deuh lo so cu. A per ka perspective so dan kan leh ko ro tiah ka ruah. Okay. Tlawmpal te ka chap kho ma. Okay, tlawmpal te second 30 tein. Okay. Tu ah khan Pathian nih a sermi hna an si ve na ti maw kha? A si minung paoh cu Minung Pathian paoh nih a Pathian ser sermi si. Minung minung paoh Pathian nih a kan ser ko nain Pathian nih kei pawl kha a ser hna tiah ka ruat lo kei cu. Sualnak nih a chuahpimi si tin ka zumh ning si. I cucaah cun same sex marriage kha majority nih a si caah na van ti ko lo maw Si. Same sex marriage majority a timi kha a si Lo biakhiaktu kha ka timi Biakhiaktu si kha minung panga, Supreme pakua Court chungah nih panga biaceihtu pitu pakua an um i panga nih an lungtlin cu vok khan Okay. tik majority sang cu. Vei ah hin US ah hin te khi senator si lo si lo Congress an thim caan hna khin te November thla ni li ah khin vote an thlak ah khin mah kha bantuk social issue pawl kha vote an thlak si tawn. Le khi ah khin ai te le te lo khi result khi um peng. Le tuten cu Supreme Court nih an chah tik ah khan te Supreme Court majority cu si ko nain American mipi majority a si tak ma si tak lo timi result kha kei cu lolo si cun a um rua lo tiin ka ruah mah te kha man chap chih ta ka duhmi si. Siseh siseh media kong van kir ṭhan si kha tampi nih theih an duhmi si lai cun nan nih he mino nan si i mino nih zeitindah cun upa zong nan um i zeitindah an hmuh ning si lai ti nan hmuhnak te kha nan hmuh ning te kha zapi nih theih an duh ngai ve ṭheo lai ti ka ruah caah ka van tenh ta mi si. Media he tu zong ah fai cio hna kha atu hi lolo san i din ti phun ka theih pah an ṭuan kho lo ti bantuk si. Khi bantuk i rianṭuan i dinh te pawl kha a tam ngai media rianṭuan mi ah hin an van ṭhawng rua lai ti ah khin an van din. Khi bantuk khi media he ṭha tein kan nun khawhnak ding ah hin zeitindah a biapi bik in rian kan ṭuan khawh lai timi nangmah van ka chim ta la sang bak. Zeidah a biapi bik si media ṭha bang kan nun khawhnak human resource lei ma si tangka lei ma si siloah thilri lei ma si. Atu Laimi ti ko si lo mu Chinmi va ti hmanh ka kau lo. Laimi kan dirhmun cun a pakhatnak ah human resource bak ko ka ti. Human resource ko a ruang cu ca ṭialmi zong hi kan rel tikah anih cu caṭial thiam bak i retak bak si van timi hi kutdong khiah khawh zat bak kan si ko. Kutdong khiah khawh zat minung nih khan mipi mi tampi kha an zatawk information pek ding kha si kho bak lo. Human resource pakhatnak si ko tiah ka ruah. A pahnihnak cu atu nan chim ciomi financial resource ko tiah ka ruah ve ko. A ruang cu mipi nih khan media kan fian lo tikah thapek awk kan thei lo. Thapek awk kan theih lo tikah cauk ai zuar kho bak lo. A man ai ṭetmi paoh cu media kong he pehtlai mi cun zeihmanh ai ti kho lo. Kha tikah a lak kai ngahmi thil paoh cu quality nei bel lo cu te. Kha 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 hna pahnih kha ai ton ko tiah ka ruah mi si. Okay, media chung a rak lut balmi lawng te na si. Media na rak ṭuan media kan ti tikah khin thawngpang sam deuh hi Laimi nih kan tuahmi si. Cazual nan chuah, magazine nan chuah ti bantuk si. Tu zong bangva nan chuah i hi na ṭuan chungah hin mipi nih an hlawk bik ko na timi zeidah si? Media ka ṭuan hi a tam ngai ve le te. Tlawmpal te van chim ka duhmi cu 88 gener 88 lio buaibainak lio khan te 88 generation ke si ve caah khan Thlantlang Par timi te nichiar te news kan rak chuah. Mah news nichiar te kan chuahmi nih khin mipi lungthin ah khan democracy a ṭhatnak kha an rak tep, an theih, an lung a pian tikah khin democracy dothlennak kan tuah tikah khan mah kha media ca tlawmpal te kan pekmi hna nih khin mah kha mipi lungthin ah khan democracy duhnak lungthin kha a sem. Mah kha ai sem mi nih khin 1990 election zong ah khin democracy a ṭanhmi nih teinak an co. Na ka chim duhmi cu media timi hi a biapi tuk tikah khin te zei bantuk magazine kan chuah zong si zong ah khin kei cu siseh kho seh ti ka duhmi cu mipi fimnak a pe khomi new cun mipi fimnak a pe khomi magazine kha Laimi nih hin kan herh bik rua tiin ka ruah. Faiceu a rak ṭuan bal mi si. Mi faiceu kong deuh khan ka van in hal a dang dang Mizzima zong ah cun na ṭial pah tawn ti kha kan theih i faiceu na ṭuan lio ah Malaysia hrawng ummi deuh ca si ma cun online kan nan thlah pah tawn. Hi faiceu nan ṭuan lio ah zeidah mipi nih an i hlawk bik nak si ti an hmuh mi si? Vawleicung sining le kiangkap sining kha an theih mah kha an i hlawk bik si ko ti ka ruah. An theihnak kha te. Si mah kha ca kan zuar te khan an cawk i minung pakhat nih an cawk tikah keimah ka ruahnak mu minung panga nih tlawm bik nan rel. Malaysia cun theih bantuk minung tampi kan um cu mu. Pakhat nih cawk an i phaw cio nai mah kha tampi a hlawk ka ti le cucun pakhat ten kan um cu Laica zong ṭhancho ter ngai media pawl nih hin caan rel tikah Laica kan i chap kan caholh zong tampi kan Lai media nih a dirpi hrim ko ti cu ka ka zumh ngaingai le a hmaan zong hmaan ti ka ruah. Sangbawi nangmah atu lio ah CYO Literature Committee member pakhat in amah CYO lei na chim khawh lo zongah na rian ṭuan ning hoi khan CYO atu ah The Chin Youth Voice nan ti ma cu nan chuahmi nih khan le CYO Literature Committee hi US chung ni nih media deuh in nan kal ning si tikah khan zeitindah an hlawkpi ning si an hlawk ko mipi nih ti nan hmuh ve nak? Si khakha hlawkpinak kha tampi um ko lai. Pakhatnak ah man chim bantuk khan Lai caholh kha kilkam. Cun kha zawn te khan pe ka duhmi cu Lai caholh ṭhanchoternak kan ti lengmang mi khi CACC nih khan a hruai la le a ṭhanchoter thluahmah la ti khi cu ka zum ti lo. A ruang cu a ṭhawng bikmi Laimi diam nih kan hmanmi catial dan paoh khi a donghnak ahcun Laimi zapi nih kan hmanmi catial dan a chuak te la ti hi keimah ka pom cang ning a si. Cucaah cun kha lei kong khan caholh kha ṭhanchoter tiah ka hmuh. A pahnihnak ah Laimi hi kan chim bantuk khan ramdang news cu kan a zatawk cu kan mah cang cu kan i lehsek le kan ti len ko. Na atu The Chin Youth Voice nih kan Voice nih kan i timhmi cu a bik in US ram chung Lai mino thawngpang ṭial bak kha si. Na kan ṭialmi paoh khi thawngpang a tam kan hmuh khawh lo ahcun mino chung in bochan tlak teinak hmumi ti bantuk kha hehchet in an konglam kan hal hna le khatu khatar kan i zuam. Ramdang news he pakhat zong kan caw bak lo khi a zeidang kha te kha kan i focus mi te mah kan mah le kanmah kan theih cu kan chim ke cu ka chim voi zakhat Laimi kong cu Laimi nih theih kan herh bik ko cu kha kan i hlawkpi ko tiah ka ruah ko. Siseh cun nangmah zong tok cung cin zong nang zong atu lio CCN channel he si khawh tawk te kal ve i zeidah mipi nih na hlawk bik nak si ti na hmuh ve nangmah hmuhnak lawng? Keimah hmuhnak ahcun Laiholh tein Mirang khi vawleicung a cangmi paohpaoh mu thil Laiholh tein mi an rel khawhmi khi mah khi Laimi nih kan i hlawk bik tiah ka zumh. Cun mah lengah media pakhat si ahcun Lai caan ṭha te ka duh tik paoh duh ning paoh ṭiang ah lo. Mah ti mipi nih ti khan Laiholh a tlun kal ning te zong khi tlawmpal nih chamh deuh tiah ka zumh. Mah khi Laimi nih kan hlawknak pakhat si tiah ka zumh. Okay. Cuse Khrihfabu kong tlawmpal te kan ca holh kong a van i pehtlai lio te si caah kan ca holh khi cu va um ko seh. VCD Pathian hla lawng khi khi lawng khi Khrihfabu tampi nih an cohlan le anmah Khrihfabu chung lila nih laksawng an chuah si an va cohlan ca an chuah si an cohlan natin a lenglei ca holh ṭhanchonak an ti he tiah Laica zong an chimh hna Khrihfabu nih mah cun Laica a ṭhan an dirkamh khawhnak ding kha an ṭuan khawh tawk an ṭian natein cazual chuahmi te pawl an khap magazine zuar ngah lo an ti cu e kha ngah lo an ti dih khakhe kan khap awk a si maw biakinn chung a si lo biakinn capum caan hna hnawh lo pawl cun biakinn i kan zuar awk a si ko tiah dah nan ruah nanmah pali ruah ning te hi te hi cu an kan chim ta lo. Si a tawinak tein Laimi nih hin institution hi te kan nei lo Khrihfabu lawng hi a fekmi te kan i neihmi si. Le khi si tikah khin Khrihfabu nih mah bantuk an kham tawnmi hi keimah zong ka ruat ngaingai. anmah Khrihfabu chuahmi vial an zuar i kadang chuahmi vial an zuar duh lo si ah khan cun mah kha cu a fair deuh rua lo tiah ka ruah. Le cucaah cun atu Rengkun LBC khi zoh usih law kan nunphung le kan caholh cu a dirkamh ngaingai mi an si. Khi an zuar ruangah khin LBC Khrihfabu khi hnahnawhnak a pe maw? LBC Khrihfabu thazaang dernak ca si maw? An thlarau dah caah thazaang dernak maw a si maw si lo ti khi zoh u law mi tampi nih cun nan hmuh khawh ko lai tiah a tawinak te cun van chim ta ka duh. Mah van ka let lila. Si. Mah hi kan Laimi sining ah cu kan cohlan awk si ko ti ka ruah. Ya cun U Thun chim bantuk khan biakinn lawng kan i tonnak si. A dang hmun ah kan i ton khawhnak har ngaingai le inn khat hnu inn khat va zuar ding ka fawi hoi lo. Tikah tlawmpal te chim DCBC kan rak um lio nunphung le zatlang kan rak rak tuan bal i mah rak timi hne hna la u te nan zuar te tu khan mu chia u law a caw duh min caw hna seh timi kha ka rak kalpi ngaingai. Mah bantuk kan tuah kho cun ṭha le a tawinak in le a fiannak chim ko ahcun kan kan miphun kan ṭanh cu kan Pathian nih a kan ser miphun kan ṭanh pei si ko cu a lamkim kan ṭhancho hau. Cucaah mah bantuk hi lungthin kaupi he atu lio onh lomi zong nih hmailei kan onh hrim lai ti cu ruahchannak ka nei peng ko. Van chim ve la. Se an chim mi kha tling pah cang ko nan kei van chap chi ka duhmi cu Laimi kan pa nan chim tawnmi cu Laimi he career ding tlawm tuk kan nei an ti tawnmi khi mah khi si an ding ka cu va si ko nan mah lu amah leng khan Laimi cio ne kan thinlung a um seh ti ka duhmi cu ca kan cawk tikah khin kan mah kan rel lo hmanh inn a chiah sawh zongah khin caan ah kan mah caan kan relmi te zong khi kan fale an an um har caan te an relmi zong khi ṭhathnemnak Lai holh philh lonak caah le mi khi Lai Lai holh thawtnam an theih khawhnak pakhat si ve te ka zumh i kan mah kan rel lo ding si zongah cawk cawk khawh i zuam hna usih timi khi kei ka hmuh ning si. Zu an zuar hrimhrim ding si. An zuar hrim ding si ko. Nang te zeitin na hmuh ve ning si? Biakinn chung i biakinn. An chimmi kha ka van rin dih la pakhat te tu ka van pet la. Cucu zeidah si ti cun Laimi nih khan biakinn chung i tuahmi program a si lomi thlacamnak le thangṭhat hlasaknak le mu thawngṭha chimnak a si lomi paoh hi vawlei lei ti kan hmang. Vawlei lei thil si kan ti lengmang. Khakha Kawl holh i van hlan ahcun khakha vawlei lei thil an si lo cu. Kawl nih cun lu hmuh yi an hei ti le mu. Minung kong si cu minung sining kong si le kha pawl kha miphun pakhat kan si kan minung kong si kan miphun kong ṭhanchonak kan kan caholh ṭhanchonak si. Khakha Khrihfabu nih khan institution pakhat a sinak dirhmun in a ven ve ding tu kha ṭuanvo ngei cu. Le cha school te pawl Laica chimh kha a va ṭha tuk. Kha pin hlei ah khan a ven khawhnak lam paoh khan a ven ve hau. Cucaah cun khakha vawlei lei thil si, chawdawr si ti hmu lo khan kha bantuk kha cu mi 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 kanmah Laimi ta si, Laimi phun caholh a kilvengtu si ti kan hmuh khawh ahcun kham ding hrim kha si lo ti kha kei ka van chap duh ve. Siseh, media hi Laimi ah kan tampi cang i kan theih cio bantukin kan tam ngaingai khi si i a te zong an um, a ngen zong an um i khi hna pawl khi atu lio ah Laimi kan media pi hi zeitluk in dah mipi lei nih dirhmun kan van i zoh hna usih law te kan i hlawkpi hna silo hnahnoknak an si. Zeitluk na kan i hlawkpi hna, kan i hlawkpi nak hna um maw na hmuhmi? Nangmah na van thok la a dongh pakhat tein. Tuan deuh ah khan kan chim cang rua tiin ka ruah te. Kan kan i hlawkpi ma hlawkpi lo timi te. Atu tuan deuh ka chim bantuk khan kan i hlawkpi kan i hlawkpi ngai ngai ko ti ka hmuh. CN CCN si zong ah te cun atu bantukin magazine tete kan chuahmi Khrihfabu nih cazual tete kan chuahmi zong khi a tam deuh cu khi fimchimnak ca kha kan ṭial deuhmi si. I cucaah cun atu kan ca hi a ṭhawn lo si si ahcun hmailei ahcun kan fale tete nih hin Laica zong an rel kho lai lo. Cun Laica zong an ṭial khawh lo si si ahcun mah khakha kan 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 miphun lohtlaunak ding ah khan mah khakha cancer zawtnak bantuk si. Vei ah cucaah cun kan fale kha Laiholh kan thiamter hna hau, Laica kan thiamter hna hau. Mah lawnglawng ah khan kan miphun chan kan peh khawh lai i kan Khrihfabu zong a him lai. Laimi nih Laiholh kan thiam lo i kan ca zong thazaang kan pek lo si si ahcun kan Khrihfabu hrimhrim zong kha a him hlei lai lo timi te kha van chim ta ka duh chih. Si ka question ah khan cun ka zeitluk na kan Cucaah cun kan i hlawkpi ti kan i hlawk timi kha kan hal lo na te khan okay a van i peh pa khan na van chim mi si. Atu ah zeitluk in dah tu ha tu lio te kan i hlawkpi nak na hmuh khawh mi hi khat. Si media ti cu ca cu kan hei chuah ko i a ṭha he chia he si a reltu cung khan a um ko ti ka ruah. A ṭhami sin lak i cheukhat cu a ṭhami zong ai lak thiam cun lak hlei lo. Nain thil kan zuar te kan herh ngaingai. Cheukhat cu an cawk na caan caan cu an zai pah mi an ve ko. Mah khi si tikah atu a laka hna in kan chuahpiak khawh cu an i hlawk taktak. Nan a zuarmi tu cu caan caan cheukhat nih cun an i harh pah cawk ka maw phaisa ruang si ko le pumpak zumhnak ruang si ko. Le media hi cu a hme he ngan he tampi kan neih hi ṭha ko. Nain mipi tu nih khan anmah le serem tawk cio kha maw anmah caah santlai deuh anmah caah fimnak ka chim kho deuh ti bantuk an zumh khawh media kha an rel asiloah an cawk dik kha anmah rian si ko ti ka ruah. Faiceu lawng kha silo CCN lawng kha silo khan tu lio media zapi hi zeitluk dah Laimi nih kan i hlawkpi na hmuh ve ning mipi pakhat khan van i chia ve le Laimi nih kan i hlawk ning zong he ke ramdang nih an i hlawk ning he khat ko rua ka ti. Kan i hlawknak Laimi nih hlawknak cu nihin Lairam ah cangmi kha nihin US ummi zong nih kan theih khawh. Kan thawngpang kha nikhat a cangmi kha kan nikhat dah kan theih khawh dih. Mak kha Laimi nih kan i hlawknak media lei kap kan hlawknak si ko rua tiah ka zumh. Van chim ve ko no question. A bik in Laimi nih kan hlawknak timi cu kei ka chim ka chim lengmang mi kha si ko. Kan khuaruah ning khi tampi a challenge cu minung tampi cu kan Laimi cu kan society pa kan um le tahchunhnak ah pakhat van lak ko ahcun kha cauk a leng cauk zuar kha biakinn hmai cauk zuar kha a ṭha lo tiah Khrih chairman hna nih a ti le khakha a chen chen ai dawi ko cu aw. Chairman pakhat nih timi kha ka hei chim duhmi cu khakha a ṭhatnak zeidah a si a ṭhat lonak zeidah a si ti kha zapi nih khan kan ruat ti lo. Khakha media nih a van kan tuahmi cu a van kan chem ton tikah a kapkip i a van kan chem ton tikah hi deuh hlah ma si hi deuh hlah ma si timi khua van i ruat. Khan nih khan nitin kan nunnak bak ah kan living standard bak ah then. Cun a pahnihnak ah tu nai hrawnghrang nai ci i Laimi puai kan tuahmi le a luancia kum thum kum li kan puai tuahmi khi nan mitthlam van cuan hmanh u. Zeitluk in thlah a ṭhanchoter timi kha mu ai dan timi kha cu a chia le ṭha kha cu a zohtu nih kan theih dihmi si ko a reltu nih kan theih dihmi si ko. Kha hrim kha kan living standard kan nunning bak kha tong ta khawh na khawh ko tiah ka ruah ko. A bik in a khawt ca he kan buaipi bik nain a bik in kan i khawt rua ti keimah ka hmuh ning le bang ahcun photography le video hi si. Hina pahnih fak tuk in hlah maw kan i khawh ko rua ti ka ruah. Kha hlan chung khan ca kha cu a cu tawk cu rak ṭhawng pah ko. Nan nai tan hrawng i fak tuk i a ṭhangmi cu photography kanmah te hna ṭhitum puai hmanh khi zeipi hna dek lo cu khi tluk khin standard khi thang sangpi a kan cawi ti khi kei ka hmuh ning si. A chap kho dah ma? Okay, tlawmpal chiket. Se tuan deuh na van ka halmi ka te tlawmpal te ka van theih ning kha van i palh deuh i te van chap chih ka duhmi cu te a hlein mino nih na hlawk rua tiah ka ruah. Atu atu US kan i hruk ai ning bantuk khan Laitlang an i hruk ai kho. Cun hika US i kan eidin ning style bantuk zong khan Laitlang an ei kho ve. Cucaah cun tuchun i US i kan tuahmi thil pakhat media i kan thlahmi nih khin khika Laitlang siseh Rengkun siseh Laimi khi vei a fek a tuah peng hna. Cucaah cun hika a hlei in US ummi ramdang ummi hi nih kan thil tuahmi tete hi vei ah Laitlang ummi siseh Europe ummi siseh Australia ummi siseh tikhan ve kan i hlawkpi dih ti kha keimah ka hmuh ning si. Se kan caan um ti lo e. A donghnak bia message tawi tete in media kong he pehtlai in a zohtu lei maw siloah journalist pawl media thawngpang ṭialtu media a ṭuantu maw a zohtu nangmah na um na si na lungchung um deuh mi paoh kha message tawi tein second 30 minute pakhat hrawng ka van pe pakhat amah dih namah na man i chang la. Si hi bantuk media a ṭhancho khawhnak ding ah hin Laimi chungin kan mirum hna cun Laimi chungin kan i bochanmi hna nih hin biatak tein nan kan dirpi hau. Mah cucu financial lei hrimhrim hin nan kan dirpi hau. A hlein Khrihfabu zong nih hin Laimi nih kan i neihchunmi tete media tete hi an hnulei in kan dirkamh hau kan dirkamh hau. Cucun mino zong nih human resource lei in kan bochan tuk kan chambau caah hin mino deuh zong nih hin hmailei ah media lei ah kan ṭhawn khawhnak ding ah hin kanmah zong nih training ti bantuk zong kai usih. Cucun hi media lei hrimhrim hi vei ah biatak tein kan cawn khawh si si ahcun mah khakha vei ah media lei kan ṭhawng chinchin lai timi kha ka hmuhmi si. Kei cu mipi lei hoi in chim ka duh i zeiti zong ah caan neih ahcun a mirang ca tal kan rel thiam lo hmanh ah Lai media tete tal hi cu zarhkhat ah tlawm bik voi thum hrawng tal cu rel cio, ngaih cio ah khan ding khan tha kan pek hna ti cun kiangkap sining vawleicung sining kha media lawng kan theih khawh. Cucaah zeihmanh sunghnak um lo bantuk rel maw ṭhatnak lawng te a chuahpi ko nain thawngpang siseh capar te pawl seh rel tikah zeihla ka caah ṭha zeidah ka hman khawh lai timi tu kha zoh i i lak thiam ding kha nawl kan duh hna kai lawm. Mah lei kam kei cu ka zumh ning chim ka duhmi cu Laimi nih mi ke media lei rianṭuanmi nih anmah anmah tein a zuam i man pek lo tein an ṭuanmi tal an ṭialmi siseh thawngpang thlahmi siseh khi tal khi cu theih theihpiak tik khi bawmchan hna usih thazaang petu pe khotu an an tlamtlin lonak um zongah thazaang pe khotu dirhmun khi Laimi nih si kho usih ti kha biacah ka duh. Nang. Kei kha an chim ciami kha ka van rinh dih lai. Pakhat te ka van nolh rih la. Pakhatnak ah phaisa lei khan kan chambau tuk caah phaisa hi ti lengmang ko si law chawva lei khan dirkamh hrimhrim media hi kan hau. A ruang cu kan i hlawkpi cu kan i hlawkpi mi kha cu a ṭhawnnak ding a fehnak ding kha kan dirkamh hrimhrim a hau ti pakhatnak kha van chim ve ka duh. A pahnihnak cu van chim ka duhmi cu mipi lei aiawh in careltu aiawh in careltu lei dirhmun van chim ka duhmi cu Laimi ca cu kan van rel pah ngai cang ko online rel fawi tuk cang tikah mu tlawmpal te cu kan van rel pah ngai ko nain kan bau tuk rua ti ka ruahmi cu feedback kan bau tuk. Thazaang pek zong hmurka cu tam pah ko hei ti kei cu hmurka cu i zuam ko ti cu tam pah ko ka ti. Nain khaka zawn na tuahmi kha cu ṭha tuk nang khaka zawn cu ṭha lo hlah maw timi khi a tlawm tuk. Kha a tlawm tuk tikah zeidah a chuak ti cun kan tam tuk mi zong hi kei ka ruah ning ahcun a pelte caan ṭialmi kha daw i zuam ko ti rumro kha tang am cu a quality kha zoh ti loin i zuam ko ti lawng te um cak tik ahcun minung cio kan si bantukin lungthin khi a van tho vut a van tho le kha khan zei ngai ngai dah ka ṭial ti ka tuak ti loin a ti luan ning sawh in hei luan cio mipi kha hei luan pi kha kha a pam tuk ka ti ka cu kha ka ti kan kal ahcun quality kan nei kho la lo. Cucaah cun mipi lei nih cun kan relmi kha rel lawng rel loin zohfel hna sih, analysis tuah hna sih, kan tuahmi khan feedback pe hna sih. Kan feedback pekmi tu kha soinak tawk si loin khakha cu na tuahmi ṭha nain khakha a ṭha deuh lo, hiti deuh um in ṭha hnga maw? Kha bantuk kha kan ti khawh ahcun phaisa nei bawm kho nih kan i bawm, careltu nih kan relmi kan pumpak feeling te kha kan i pek ahcun kan ṭhangcho lai timi ka zumh. Siseh, nan dihlak cung ka lawm. I tuten ah bia kan van i ruahmi cu a tlangpi ah khan Laimi media hi zeitluk in dah Laimi nih kan i hlawkpi ti a si i atu kha an van chim cio i kan i hlawkpinak a tampi. Kha vialte kan i hlawkpinak ding ah khan bawmchantu minung lei zong in thazaang lei zong ruahnak lei zong kan kan herh ti kha a tlangpi deuh a si tiah ka van ruah i atu caan ah CCN talk show a voi hnihnak a rak kan zohtu mipi nan dihlak cung kan i lawm i tuten kan talk show nih hin ruahnak an pek men hna lai. Cu media rianṭuan ning zong kha kaupi in hmuhter men hna lai tiah zumhnak ka ngei i hmailei zong ah rak kan zoh peng ding kan sawm hna. Caan a kan petu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Sekha.